Anggota DPRD Banjarmasin, Hilyah Aulia, kembali menghadirkan sentuhan budaya lokal dalam setiap kegiatan reses. Kali ini kembali menampilkan madihin, salah satu seni tradisional khas Banjar, sehingga membuat suasana reses lebih hidup wan warga kada cepat merasa jenuh ketika mendengar paparan serta menyampaikan aspirasi. Anggota DPRD Banjarmasin, Hilyah Aulia, kembali menghadirkan sentuhan budaya lokal dalam setiap kegiatan reses. Kali ini kembali menampilkan madihin, salah satu seni tradisional khas Banjar, wayah menyerap aspirasi warga di Jalan Teluk Kelayan, RT 01, Kelurahan Kelayan Barat, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Ahad, 5 Oktober 2025. Lalulah juga hadir bersama kita Bapak Nanang Ridwan, jua gagah urangnya. Ulun lihat-lihat itu pang tabal parutnya, tabal jua itu isi dompetnya. Mudahan hari ini bisa disawer Bapak. Menurut Hilyah Aulia, wayah takuni Prima TV usai reses mamadahakan, hiburan tradisional nang kaya madihin memiliki dua fungsi, yaitu sebagai sarana pengenalan wan pelestarian budaya Banjar, terutama gasan generasi muda nang hadir di setiap reses. Kedua, madihin membuat suasana reses lebih hidup wan warga kada cepat merasa jenuh ketika mendengar paparan serta menyampaikan aspirasi. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini menambahkan, penampilan madihin kali ini merupakan generasi muda nang mencintai budaya Banjar, sehingga sekaligus menjadi contoh gasan pemuda lainnya untuk terus menjaga wan melestarikan warisan seni daerah. Hilyah Aulia menyatakan tradisi ini akan menjadi bagian rutin dalam setiap reses nang akan digelarnya, sehingga kegiatan DPRD kada hanya menjadi forum menyerap aspirasi, tetapi jua menjadi wadah edukasi budaya nang menyenangkan gasan warga. Hilyah Aulia menambahkan, kesenian madihin nang menjadi pembuka akan meningkatkan kesadaran warga untuk mencintai budaya Banjar, sehingga dalam setiap reses akan selalu dikolaborasikan antara budaya wan aspirasi publik. Ya, alhamdulillah karena ini antusias warga, biar mereka tidak jenuh gitu kan. Saya ingin adanya sedikit-sedikit berubah gitu, ada bahwa ada hiburan di setiap reses. Jadi saya selalu menampilkan bahwa ini anak muda gitu, ada anak muda yang masih cinta dengan kebudayaan Banjar yaitu madihin. Selain ini budaya kita, tapi juga ini menghibur masyarakat. Jadi saya tampilkan kembali. Besok juga di kelurahan lain saya juga akan tampilkan madihin ini, karena ini selalu menghibur kita dan menghibur warga juga. Jadi biar mereka, selain mereka bisa ketemu, bisa silaturahmi, bisa menyampaikan aspirasi, tapi mereka juga terhibur. Dalam kesempatan ini, Hilyah Aulia pun mendapatkan kejutan dari kader partai dikarenakan bertepatan bulan Oktober ini adalah bulan kelahirannya, sehingga bubuhan kader wan anaknya menyiapkan wadai ulang tahun. Satu, dua. Bapak Ibu, satu, dua, sip. Absennya. Perayaan ulang tahun yang dilaksanakan usai reses ini tentunya sangat berkesan bagi Hilyah Aulia. Oh, ada, ada anak, ada, ada. Dari anak ada di ujung.